shehˍ caˇ daꞈ ve htawˇ, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ geh tiˉ laˇ chehˇ. Ngaˬ hui geh chehˇ laˇ. Nawˬ bon naꞈ la tuˬ, maˍ daꞈ ve yuˬ baˬ laˇ. Nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ caˇ te yoˬ. Awˬ tehˬ chi a ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ te chehˇ ve co-e, nawˬ k'oˆ hpehꞈ piˇ sheˍ. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ naꞈ shehˍ caˇ daꞈ ve hk'aw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ geh tiˉ laˇ chehˇ. Ngaˬ hui geh chehˇ laˇ. Nawˬ bon naꞈ la tuˬ, maˍ daꞈ ve yuˬ baˬ laˇ. Nyi ma daꞈ kehˬ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ haꞈ caˇ te yoˬ. Awˬ tehˬ chi a ve yoˬ. Miˬguiˬ chi hk'oˆ te chehˇ ve co-e, nawˬ k'oˆ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ, ngaˬ hui awˬ yaˇ, ngaˬ hui awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ ve hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve a loˍ, nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui a shaꞈ, ngaˬ hui awˬ yaˇ, ngaˬ hui awˬ to hk'a peu-eˬ nawˬ ve hpehꞈ piˇ. Ngaˬ ve cuˇ yiˍ, ngaˬ ve nyi ma, ngaˬ ve a loˍ, nawˬ bon tiˉ hpehꞈ piˇ sheˍ. Hello. A ciˉ oˍ jaˇ nyi. Hello, hello, hello. Hello, hpehꞈ le. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw leh, 2026 hk'awꞈ ve January ha pa awˉ lawˉ peuˬ teˇ nyi, awˉ lawˉ peuˬ teˇ shiˉ aꞈ te leh, January ha pa yaꞈ nyi awˬ shiˉ teˇ shiˉ, awˬ leh meuˇ teˇ nyi, awˬ leh meuˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ la chehˇ hpehꞈ ve pon, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo dawˇ nyi leh te laˇ ve teˇ ceuˬ le le awˬ pon, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'a hpuˇ hk'a mawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ G'uiˬsha ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ taˍ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw lo laˬ gaˬ leh bon lawˬ la ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, kuiˬ chaw hkehˉ chaw teˇ hpaˍ hpaˍ kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˇ laˇ ve mehˍ. Teˇ g'aˇ le le k'o dawˇ sha ha lehˬ ve hk'a biˇ cawˬ piˇ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ yehˬ Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ awˬ hk'oˆ lo fuiˍ teh taˍ laˇ ve k'awꞈ suhˉ a suhˉ ve awˬ nyi, a suhˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi ve awˬ yanˇ te leh, k'awꞈ suhˉ nyi ngaˬ hui taˍ yuˬ la ve, oˇ ve taˍ tawˆ e ve teˇ yanˇ te leh yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ kaꞈ k'o, mvuhˇ shaˍ lo pawˇ daꞈ k'awꞈ suhˉ caˇ ve, pawehˇ te daꞈ ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a te chehˇ ve geh teˇ geh, teˇ hk'aˆ peuˬ teˇ ti k'awꞈ caˇ pawehˇ te ve awˬ liˇ peuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a k'awꞈ te laˬ chehˇ ve g'a mawˬ ve pa taw kaꞈ, G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ laˇ ve pa taw ceh tiˉ g'a te hpehꞈ ve law. Chi pa taw leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ leh, k'awꞈ tcuh ha peh ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, neˇ nyi k'awꞈ caˇ pawehˇ te ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'a miˇ htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ tcuh ha peh G'uiˬsha teˇ g'aˇ le le k'oˆ dawˇ sha gaˇ sha, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˬ mehˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ a ciˉ shiˍ daꞈ kaˇ daꞈ gaˇ. Yaꞈ nyi mvuhˇ lawꞈ k'aw tcuhˆ 12 naˍ riˍ shaˍ g'uˇ bon lawˬ hpehˇ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 1 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve ngaˬ hui cawˇ paˇ lo le caˬ bvuhˉ Roman Catholic yawˇ hui awˬ moˍ leh ngaˬ hui mvuhˇ ciˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo ceh ve a teˇ nawˬ paˇ suhˍ lehˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, aˉ nyi hk'awꞈ htaˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui bon yehˬ lo awˬ ti te leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a suhˍ seˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ paˇ 1 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, cawˬ kaˬ lo yawˇ hui kuˬ laˇ ve chi awˬ hk'e, ခရစ်ယာန်များ တစ်လုံးတစ်ဝတည်းဖြစ်ရေး စုပေါင်းဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း အစီအစဉ် k'oˆ ve, lehˬ cawˬ kaˬ lo ngaˬ hui ceˇ caoˬ committee teˇ hpaˍ kuˬ taˍ laˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ceˇ caoˬ committee teˇ hpaˍ g'aˇ awˬ ve maˇ chehˇ, hk'awꞈ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ pa taw leh hk'awꞈ liˇ peu leh a shu yawˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ lo k'ai ve geh teˇ geh mvuhˇ shaˍ lo g'aˇ awˬ ve k'ai a taˍ law. Chi pa taw chehˇ ve committee lonˉ geh teˇ geh, hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a loꞈ la ve committee hoˉ naˍ teˇ hpaˍ, shaˍ g'uˇ paˇ 1 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˬ bvuhˉ yaˇ geh teˇ geh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve a suhˍ seˍ cawˬ taˍ ve mehˍ. Lehˬ oˇ kaˬ lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ kaꞈ liꞈ hkawˇ k'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Peuˬ a laˇ k'o hk'e ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo nyi shehˆ ha g'aˇ pehˍ awˬ chiˇ awˬ hk'a dehꞈ vaꞈ dawˆ ve awˬ hk'aw lo gu teh taˍ ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve mehˍ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Shu chaw laˬ leh ngaˬ hui geh bon ca lawˬ la ve committee awˬ hoˉ naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ chehˇ lehˬ, hk'awꞈ caˇ ve awˬ lawn te leh k'ai taˍ ve. Hk'e k'o chehˇ ve saˍ laꞈ ma nyiˇ shehˆ g'aˇ ceh mehˆ hpfuhˇ tawˆ maw piˇ k'o hk'aw hk'e k'awꞈ k'ai ve. Chi pa taw chehˇ ve hawˉ hk'aˇ awˬ moˍ, yaˇ miˇ awˬ moˍ, yaˇ nehˬ awˬ moˍ ve committee teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ committee loꞈ e ve awˬ lawn shiˍ aꞈ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 1 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ kanˉ cawˬ law k'o kaꞈ k'oꞈ e taˉ leh, hk'a gaˬ hk'a miˇ bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 1 naˍ riˍ hkawehˇ ve awˬ yanˇ bon lawˬ ve taˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ nu teˇ maˬ k'o hk'e yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Shiˉloꞈ teˇ lo chehˇ ve uˉ shehˇ hkaˇ dawˬ naˆ hk'aˇ pehnˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ lo awˬ lawn k'o, yawˇ hui ve awˬ viˉ ma lonˉ a viˉ dawˬ naˆ hkaˇ lehˬ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ lo te leh k'awꞈ la taˍ ve yoˬ. Chi teˇ kuiˬ shawˉ yaꞈ nyi bon lawˬ, yaꞈ puiˉ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ bon lawˬ taˉ k'o, shawˉ pawˍ yawˇ awˬ to yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve awˬ lawn cawˬ taˍ ve pa taw, bon lawˬ tuˬ cawˬ ve yoˬ mehˍ. Chi pa taw leh, bon lawˬ kuiˬ lo chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ awˬ pon lehˬ, shaˍ shaˍ naˍ vaˇ awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ, Shiˉloꞈ teˇ lo chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ, ceˇ iˉ nawehˇ nawˇ yanˇ k'o, Shiˉloꞈ shehˆ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o, mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ ngaˬ hui uˉ shehˇ hkaˇ dawˬ naˆ hk'aˇ pehnˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo bon lawˬ bon chiˇ mvuh geh kuiˬ lo gaˬ la tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui shaˍ shaˍ naˍ hkawꞈ vaˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ k'a muiˬ hkawˇ k'a tuˬ awˬ pon kaꞈ hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ 6 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ taˍ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ k'o ngaˬ hui February ha pa awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ hpehꞈ ve law. Awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ ha pa suhˉ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Teˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ awˬ to pawehˇ cawˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ ve geh teˇ geh ngaˬ hui aˉ hk'aw lo chehˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ yoˬ law k'o hk'e, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ awˬ pon hkaoˍmonˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ gu teh taˍ laˇ tuˬ awˬ pon chi teˇ shiˉ kaꞈ awˬ lawn kaˇ laˇ ve mehˍ. Oˇ ve geh teˇ geh laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ shiˉ nyi lehˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve aˬ htuˇ awˬ nyi hpehꞈ ve law. Lehˬ aˬ htuˇ shiˉ nyi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, hpu taˇ kaꞈ g'a piˇ tuˬ ve yoˬ. G'a shaw piˇ tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o, ngaˬ hui LBC yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shiˉ nyi awˬ pon kaꞈ hpu taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ponˬ laˬ ve 2025 hk'awꞈ htaˇ ve teˇ hk'awꞈ ma te taˍ ve kanˉ piˍ teˇ hpaˍ k'awꞈ hto ve geh teˇ geh, laˬ tuˬ ve 2026 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ g'a te k'ai tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ lehˬ, budget awˬ suhˉ teˇ hpaˍ liꞈ hk'awꞈ zuhˬ liꞈ hto ve htaꞈ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ saˍ laꞈ lonˉ awˬ to k'awꞈ hto maˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ committee hpawnˬ daꞈ k'ai taˉ peuˬ ve htawˇ, awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'aw jaw shu htaꞈ piˇ ve hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve pa taw, lehˬ maˇ g'a te taˉ htawˇ, laˬ tuˬ ve February ha pa awˉ lawˉ teˇ shiˉ ngaˬ hui neˇ choˆ pyaˍ jaˇ shaˍ le, neˇ paˆ lehˬ ပြန်ကျမ်းစာ k'awꞈ zuh liꞈ hto ve a suhˍ sheˍ cawˬ taˍ ve k'oˆ ve teˇ g'aˇ le le nyi ma hk'aw lo k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ. Yaꞈ nyi gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ cawˬ piˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui bon lawˬ yanˇ htaꞈ taˍ yuˬ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, MBC uiˍ la mvuh la piˇ k'oˆ ve mawˇ htoꞈ htaꞈ g'aw k'a ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ lawˬ hpehꞈ tuˬ hk'a peu-eˬ teˇ geh tuˬ-a veuˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ loˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ceuˬ caˬ awˬ hkawˇ yehˬ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ nyi leh Yeˍsuˆ geh k'ai law chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ nawˬ k'ai cawˬ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Yaꞈ k'aw ha hk'a gaˬ htawˇ yawˇ bon naˍ laˇ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ngaˬ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ ha lehˬ chehˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˍ leh caˇ tuˬ te peuˬ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ yonˍ leh chehˇ hpehꞈ-oˬ laˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ a shaꞈ caˇ te chehˇ teˇ ceuˬ, hk'a htuꞈ kaꞈ yawˇ shehˍ k'ai chehˇ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ yonˍ pa taw ngaˬ ha lehˬ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ve htawˇ ngaˬ maˇ dawˇ haˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ngaˬ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ ha lehˬ chehˇ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ shiˍ leh caˇ tuˬ te peuˬ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ maˇ yonˍ leh chehˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ. A pehˉ hk'aw Yeˍsuˆ shehˍ k'ai la chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ naw hk'oˆ ngaˬ htaꞈ shehˍ laˇ chehˇ. Mvuhˇ naw hk'oˆ kaꞈ teˇ yanˇ yawˇ shehˍ yuˬ laˇ ve, A naˍ htaˇ ngaˬ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ngaˬ geh chehˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e hpehꞈ htawˇ ngaˬ ha lehˬ chehˇ. Hk'a peu-eˬ htaˇ yawˇ shiˍ leh daꞈ lawˬ te peuˬ ve, yawˇ htaꞈ ngaˬ yonˍ yonˍ leh chehˇ hpehꞈ tuˬ laˇ. Ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ teˇ g'aˇ teˇ taw g'aw hk'awꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon k'aˉ meh naˍ baꞈ awˇ ha suhˍ, awˇ ha suhˍ awˬ lawn lonˉ Awˬ pa haꞈ shaˉ ve. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve mawˇ jeˬ taˇ shaw hpoˆ taˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo shaw hpoˆ ve k'o, yawˇ taˆ puiˉ ve, pfuhˇ caˇ puiˉ ve leh chaw hk'awˇ hk'awˇ yuˬ g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve mawˇ jeˬ shaw hpoˆ taˍ ve teˇ kaˬ lo nawˬ ve nyi ma htawˇ oˇ kaˬ lo cawˬ tuˬ yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ teˇ geh te maˇ g'a. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ lehˬ, caˇ tuˬ aꞈ kehˉ awˬ hpuˇ hk'aˆ leh, awˬ to htawˇ veuꞈ k'aˉ aꞈ kehˉ awˬ hpuˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa lehˬ, yawˇ hui htaꞈ ca piˇ tawˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ, ngaˆ oˇ ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ awˬ hpuˇ hk'aˆ ve maˇ heˆ laˇ. Awˬ lawn k'o, buiˇshaˆaˉnaˆ chaw hui chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ca chehˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ nawˬ hui loˍ ve htaꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa shiˍ taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6, ka naˉ ehˉ 19, 21, 24 te leh 26, 31 te leh 33 hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 9, ka naˉ ehˉ 6 te leh 7. A ciˉ ceh tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ ceh tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui hpu taˇ shaw k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, KMBBS Liꞈ hpu yaˇ hawˉ hk'aˆ paˍ hkawˇ htehꞈ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Do mi so, do so mi do, so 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 la so fa mi hk'a. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ uiˍ piˇ sheˍ. Yawˇ hk'e tawˇ kanˇ paˆ uiˍ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ. Yawˇ te hpanˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ nyi chehˇ htaˇ, ngaˬ ve nyi ma hk'aw lo yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh, ngaˬ hui ponˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ le. Teˇ geh chiˇ mvuh sheˍ, geh chiˇ mvuh sheˍ, teˇ geh chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ piˇ, cawˬ piˇ. G'uiˬsha ha pehˇ ve teˇ ceuˬ uiˍ jaˇ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ chehˇ. Yawˇ ve laꞈ sheh teˇ nyi le sheh yuˬ laˇ chehˇ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh, ngaˬ hui ponˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ le. Teˇ geh chiˇ mvuh sheˍ, geh chiˇ mvuh sheˍ, geh chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ piˇ, cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a peu-eˬ yeˬ chehˇ. Miˬguiˬ mvuhˇ naw hk'a peu-eˬ hk'oˆ yawˇ uiˍ peuˬ chehˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon awˬ shiˍ piˇ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hponˇ co co cawˬ piˇ. G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh, G'uiˬsha ve awˬ meh, ngaˬ hui ponˬ hk'aˬ ma daꞈ jaˇ le, daꞈ jaˇ le. Teˇ geh chiˇ mvuh sheˍ, geh chiˇ mvuh sheˍ, geh chiˇ mvuh sheˍ. G'uiˬsha awˬ meh awˬ hponˇ cawˬ piˇ, cawˬ piˇ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ g'a tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 260 htaꞈ teˇ geh k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ taˇ tuˬ chiˇ aꞈ veuˬ. Ngaˬ hui taˇ tuˬ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve tiꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui haꞈ shuˍ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ haꞈ laˇ ve hk'e, nawˬ htaꞈ k'awꞈ taˍ laˇ ve. Awˬ bon awˬ shinˉ hk'a peu-eˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi chi ve teˇ yanˇ hk'a gaˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ ceuˬ peˬ ve pa ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve, teˇ hpawˇ law k'o hpu shi ca haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yehˬ k'a teˇ yehˬ le le htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, haꞈ shaˉ laˇ ve, caˍ laˇ taw laˇ hpfuhˇ leh deh laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ hiˆ hiˆ naˇ naˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, a shu yawˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ laiˉ ceuˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, hpu shi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ ca g'a leh yehˬ k'a teˇ hpaˍ yeˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ nyi ma liꞈ ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, teˇ chi pun teˇ pun maˇ k'oˆ, ha lehˬ a k'a taˇ piˇ ve hpu taˇ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ taˇ taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh chiˇ taˇ laˇ chehˇ peuˬ. Awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ leh, nawˬ ve mvuhˇmiˬ uiˍ kuiˬ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ laˇ sheˍ. Tuꞈ huˉ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ dawˇ nyi leh te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ. Taˇ tuˬ laˬ shawˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ meh htaꞈ peu taˍ ve hk'aw teˇ geh chiˇ mvuh leh taˇ laˇ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 14 hpehꞈ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, ka naˉ ehˉ 14, choˬ kaˬ lo htawnˍ taˍ ve htaꞈ teˇ geh g'aw ve awˬ hk'aw lo g'a yuˬ-a veuˬ. Nawˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ, ha lehˬ chehˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ, chi htaꞈ dawˇ nawˇ-oˆ. G'uiˬsha lehˬ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, gaˬ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ sheˍ ve htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Teˇ geh ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ-a veuˬ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ pa hk'a shuˍ, awˬ e hk'a shuˍ, haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ beh taˍ k'o taˍ leh haꞈ shaˉ la chehˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˉ lawˉ peu chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hpehꞈ la chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ laiˉ law awˬ kaˬ lo, awˬ hawˉ lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve, shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve, uˉ peunˍ laˇ ve, ga laˇ ve pa taw, 2026 hk'awꞈ ve January ha pa awˬ leh meuˇ 10, 25 nyi, 8 nyi ve oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ hk'a te, nawˬ ve awˬ bon lehˬ ngaˬ hui teˇ yehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo lawꞈ chehˇ ve pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ kehˬ ve bon 8 nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui a shu yawˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ baˬ taˉ leh, G'uiˬsha ve bon k'aw jaw, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh hpawnˬ hpoˆ laˬ leh, leuˉ leh kaꞈ online awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shu yawˇ ve aˉ hk'aw lo chehˇ leh, bon k'aw jaw lo nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ yaˇ nawˬ duˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ hpuˇ daꞈ keunˍ ve, chaꞈ chiˆ g'aˇ nuˇ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ a ciˉ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui lawˬ hkawˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ a ciˉ ha k'aˉ leh na yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te taˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ maˇ dawˇ gaˬ maˇ shiˍ gaˬ, maˇ te biˇ kaꞈ awˬ yanˇ gaˬ laˇ k'o biˇ la chehˇ ve yoˬ law. Yaꞈ nyi mvuhˇ law miˬ law awˬ lawn laiˉ law aꞈ te leh, yaꞈ nyi maˇ mvuhˇ miˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ laiˉ law aꞈ te leh hpehꞈ bawˬ tuˬ ve taˇ hkuiˇ taˇ vaˇ mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ zuhꞈ muiˉ maˇ k'a, zuhꞈ muiˉ maˇ jaw ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ sheˍ ve leh naˍ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ gaˬ htawˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ awˬ yanˇ awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. K'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ cawˬ taˍ ve pa taw, hk'a g'a hpuˇ tuˬ ve, hk'a g'a mawˬ tuˬ ve, hk'a g'a veuꞈ deh tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ geh lo yawˇ yaˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, ngaˬ hui ve yehˬ k'a taˍ kuiˬ, ngaˬ hui ve kanˉ te kuiˬ, ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ lawn aꞈ ca k'awꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a loˍ lehˬ hpehꞈ gaˇ ve, heuˆ gaˇ ve, shiˍ gaˇ puiˉ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ teh puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ yaꞈ k'aw gu taˍ ve leh naˍ, ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a pa taw, teˇ yanˇ le le nawˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu g'aw leh bon hkawˇ htaꞈ na leh, hkui tcuhˉ teh bon lawˬ ve geh teˇ geh, nawˬ geh teˇ geh to k'ai awˬ yanˇ yuˬ k'ai g'a ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hk'awꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ yanˇ te leh, teˇ yanˇ le le nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, nawˬ fuiˍ teh laˇ ve pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ kaꞈ hk'awꞈ suhˉ nyi htaꞈ aˉ suhˉ teˇ shiˉ shiˉ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a te hpehꞈ taˉ peuˬ ve hk'e, chi teˇ shiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aˬ te chi hpawˇ lo ve teˇ hpaˍ pawˇ daꞈ leh meuˇ shaꞈ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, k'aˬ hk'e pawehˇ te leh hk'awꞈ liˇ peu ve, teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'a te chehˇ ve yoˬ. Chi awˬ kaˬ lo kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a hpehꞈ hk'a g'a chehˇ ve teˇ kaˬ le teˇ le lo kaꞈ, k'awꞈ liˇ peu ve teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e pawehˇ te ve geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te laˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ haꞈ yuˬ k'ai chehˇ ve pa taw kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ ve tawˇ hkawˇ a yaw k'o, ngaˬ hui lehˬ maˇ g'a suh sheˍ. Nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ sheˍ ve pa taw, yaꞈ nyi chaw liˇ vaˇ liˇ aꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ ngaˬ hui te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a k'awꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, aˉ nyi hk'awꞈ ve aˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ bon yaꞈ nyi teˇ hk'awꞈ G'uiˬsha gu laˇ ve, chi teˇ hk'awꞈ ve awˬ bon aˬ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ceuˬ laˬ tuˬ ve neˇ nyi hk'awꞈ 2027 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ gu laˇ tuˬ ve htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ dawˇ law leh yonˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ nawˬ k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai shehˍ k'ai leh awˬ bon na laˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw ha pa chi teˇ maˬ ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh tuˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh lawˬ hkawˉ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ meh geh teˇ geh nawˬ meh g'uˇ suhˍ yuˬ laˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Aꞈ kehˉ leuˉ leh yaꞈ nyi Shiˉloꞈ teˇ lo chehˇ ve yaˇ paˍ Jefferson, G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw a shaꞈ 17 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaˇ paˍ jehˇ jehˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ponˬ laˬ ve 17 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve pa taw, awˬ to awˬ keu hk'aˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve, yawˇ paˍ jeˬ suhˉ ve nyi ma pfuhˇ ve awˬ lawn aꞈ te leh, yawˇ nyi ma pfuhˇ ve kanˉ htaꞈ g'a te chehˇ ve geh teˇ geh, awˬ pa awˬ e maˍ piˇ sheˆ piˇ ve leuˉ leh kaꞈ, yawˇ awˬ to awˬ hpfuhˇ teh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va leh, dawˇ law kuiˬ lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai laˇ sheˍ. 17 hk'awꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ te leh laˬ tuˬ ve 18 hk'awꞈ ve hkui piˍ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo biˇ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh g'aˇ va leh nawˬ geh teˇ geh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Jefferson 17 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ nawˬ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ htaˇ, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na shawˉ teˇ g'aˇ yoˬ leh kaꞈ, yawˇ uˉ peꞈ awˬ hk'aw lo naˬ ve awˬ lawn te leh, haˉ pui awˬ lawn te leh yawˇ medical shiˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a hpeꞈ g'a shawˆ leh g'a gu taˍ peuˬ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw hkehˇ la na-e la peuˬ ve pa taw bon chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve bon chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ piˇ leh na yuˬ piˇ leh, laˬ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ ve law k'o kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ g'a hpeꞈ g'a shawˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ gu laˬ hkehˇ la na-e la leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo yehˬ k'a kanˉ, bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˇ leh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na shawˉ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ a pi dawˬ a miˇ leh a htaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ kuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ, nawˬ geh lo g'a jehˇ k'ai peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ htawˇ, yawˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ ve yaˇ miˇ yawˇ ve awˬ hawehˬ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi a pi a miˇ lehˬ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ lawn te leh, hpu taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ, tanˇ chehˇ ve yoˬ. Jawˬ taˍ ve yawˇ ve yaˇ miˇ yawˇ ve awˬ hawehˬ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ caˇ leh haꞈ shaˉ piˇ. A shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ ve, a pi teˇ caˉ te leh yawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ yawˇ ve yaˇ miˇ hk'a dehꞈ shiˍ g'a hpehꞈ tuˬ leh, chi teˇ hkui yawˇ ve yaˇ miˇ mawˇ g'a vuiˬ g'a hawˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaˇ paˍ keu sheh ciˇ paˇ hpehꞈ leh awˬ g'awˇ g'a naˬ chehˇ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha gu na-e piˇ leh awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo a lehˬ a k'a k'awꞈ caˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, a pi a miˇ lehˬ a caˉ daꞈ ve yaˇ miˇ yehˬ k'a awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ miˇ shiˍ shehˉ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, a shaꞈ awˇ hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve awˬ lawn te leh, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ mvuhˬ coˬ co yehˬ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ geh, yawˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh paw nyi htaꞈ hk'a dehꞈ g'a te taˇ peuˬ ve yoˬ. Yaˇ miˇ miˇ shiˍ shehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh, awˇ hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ to uiˍ kuiˬ uiˍ cawˇ ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ uiˍ daꞈ piˇ. Shiˍ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ ve teˇ ceuˬ hk'a htaˇ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo shiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ puˍ awˬ pi haꞈ shaˉ piˇ ve, veuˇ kuiˬ lo chehˇ ve awˬ pa awˬ e dawˇ nawˇ piˇ ve haꞈ pehnˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hpehꞈ tuˬ leh, leuˉ leh kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ mvuhˬ coˬ co yehˬ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve pa taw, hiˉ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ hk'a dehꞈ puiˉ hk'a dehꞈ shiˍ g'a na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ miˇ ehˉ miˇ shiˍ shehˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Chiˇ mvuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi Shiˉloꞈ shehˆ lo chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ caˬ shawˉ teˇ g'aˇ kaꞈ, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ gawˬ heuˆ ve awˬ lawn aꞈ te leh, yawˇ awˬ to g'a naˬ g'a gawˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a zuhꞈ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ kuˇ jaˇ kaˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hkanˍ maˇ g'aˇ ve pa taw, yawˇ awˬ to naˬ chehˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Saˍtanˍ shiˉ awˬ hk'aw lo g'a zuhꞈ chehˇ ve awˬ lawn kaꞈ G'uiˬsha shiˍ taˍ maw taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ caˬ shawˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'aˇ nuˇ leh naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ g'a htawˇ, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ mawˬ ve hk'a peu-eˬ shiˍ ve yoˬ. Nawˬ ha k'aˉ piˇ sheˍ, venˇbaˆ kaꞈ hpehˇ piˇ leh, hk'aˬ ma lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ leh, tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ geh teˇ geh caˉ daꞈ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi leh, juˆ ve, dawˬ ve, shehˍ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw awˬ ha hpu kanˇ paˆ chehˇ piˇ ve pa taw, haꞈ haꞈ hkeh laˬ na laˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ yaꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ uˉ caˬ shawˇ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo paw nyi paw haˉ htaꞈ g'a mawˬ chehˇ ve yaˇ miˇ Laˇ Yeˇ Chuˬ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi yawˇ awˬ to a shaꞈ 15 hk'awꞈ piˇ la peuˬ ve law. 15 hk'awꞈ piˇ htaˇ hk'a gaˬ yawˇ choˬ kaˬ lo yawˇ g'a chehˇ leh, shaˍ ma dawˇ liꞈ geh teˇ geh yawˇ g'a chehˇ ve, yawˇ liꞈ g'a hiˆ chehˇ ve, Sunday school g'a hiˆ chehˇ ve, yawˇ uiˍ la chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ. Awˬ lawn k'o, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, daꞈ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yaˇ miˇ Laˇ Yeˇ Chuˬ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ shiˍ g'a nehꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha lo cawˇ ve hk'e uiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ leh, 15 hk'awꞈ piˇ ve paw nyi paw haˉ te leh, ha lehˬ dawˇ sha ve hk'a biˇ g'a leh, 10 hk'awꞈ k'awꞈ piˇ ve awˬ nyi awˬ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, chi hk'awꞈ g'a hiˆ tuˬ ve maˇ maw maw saˍ miˇ beuˆ g'a hpiꞈ tuˬ ve htaꞈ taˍ leh, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon, yaˇ miˇ Laˇ Yeˇ Chuˬ ve 15 hk'awꞈ piˇ ve paw nyi awˬ pon awˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Ha k'aˉ puiˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ 13 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ bon shehˉ awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 10 hk'awꞈ k'awꞈ biˇ la tuˬ ve, 13 hk'awꞈ biˇ la tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ hk'a gaˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ ve, awˬ pa awˬ e caˍ piˇ taw piˇ ve, leuˉ leh awˬ chawˇ awˬ paˇ teˇ hpaˍ geh yawˇ a shaꞈ te ve, beˬ tuˬ lawˇ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha lo cawˇ ve hk'e uiˍ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaˇ paˍ yaˇ bon shehˉ ve 13 hk'awꞈ biˇ ve paw nyi paw haˉ awˬ pon, G'uiˬsha kaꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve yaˇ paˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, yaˇ miˇ dawˬ na sawˉ teˇ g'aˇ yoˬ law k'o kaꞈ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ law k'o, hk'a dehꞈ zuhꞈ maˇ mehˍ ve awˬ lawn g'a shiˍ ve yoˬ. A shaꞈ gaˬ la laˇ k'o, chaw yaˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ hpawˇ lo cawˬ kuiˬ cawˬ cawˇ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ biˇ maˇ biˇ a laˇ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, laiˉ ceuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ a shu ve nyi ma shiˍ, a shu ve uˉ nawˬ nehˇ awˬ hk'aw lo dawˇ tcuhˉ dawˇ miˇ teh taˍ leh, zuhꞈ maˇ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ maˇ mehˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca hpuˇ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na sawˉ teˇ g'aˇ mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ law k'o, zuhꞈ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ aˬ htoꞈ ma pa taw leh naˬ k'oˆ ve G'uiˬsha shiˍ a ve yoˬ. Yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ piˇ sheˍ. Yawˇ ve dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ peu taˆ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ga pfuhˇ taˆ piˇ leh, hk'a dehꞈ caˇ gaˬ dawˬ gaˬ ve awˬ hkui cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve geh teˇ geh mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ e laˇ law k'o kaꞈ, G'uiˬsha ve toꞈ laꞈ k'oˉ lo a shu awˬ to kaꞈ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chiˇ aꞈ ve geh teˇ geh G'uiˬsha haꞈ shaˉ piˇ leh gawˇ lehˬ, zuhꞈ mehˍ g'aˇ jehˇ g'a leh awˬ nyi suhˉ teˇ nyi le le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ awˬ suhˉ htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve yaˇ miˇ dawˬ na sawˉ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi chi maiˍ lo chehˇ ve yaˇ paˍ Giˉdonˍ awˬ pon ngaˬ hui aˬ htuˉ bon lawˬ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ mvuhˇ kaˬ lo chehˇ taˍ leh yawˇ ve paw leˬ geh teˇ geh chehˇ leh paw leˬ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve, te caˍ te taw piˇ chehˇ ve yoˬ. A shu yawˇ ve yehˬ k'a, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ htaꞈ cawˬ kaˬ lo teh taˉ leh vuiˇ kuiˬ lo g'a chehˇ taˍ leh, kanˉ g'a te caˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha teˇ kaˬ le le lo chehˇ ve mehˍ tehꞈ, yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ce yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh, haiˬ ve beˬ ve lawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ baˬ leh, G'uiˬsha lo cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ leh kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ, g'a ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ puiˉ ve geh teˇ geh, a shu yawˇ ve yaˇ miˇ yaˇ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ nawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ paˍ Giˉdonˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ leh yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon, yawˇ chehˇ sha cawˬ sha cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui cawˬ kaˬ lo chehˇ leh bon lawˬ piˇ ve yoˬ. Nawˬ teˇ geh chehˇ leh uˉ peunˍ shehˍ k'ai leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ paˍ biˇ laˬ daꞈ yoˬ law k'o kaꞈ, a shaꞈ 8 hk'awꞈ biˇ la peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. 8 hk'awꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, awˬ pa awˬ e kaꞈ haꞈ maˇ bvuhˆ, haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve yoˬ. Caˍ piˇ tawˇ piˇ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ cuˇ yiˍ ma yiˍ kaꞈ piˇ g'a chehˇ ve yoˬ. Yawˇ uiˍ la chehˇ ve teˇ nyi le le, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ leh maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve k'awˇ hk'awꞈ biˇ tuˬ ve awˬ nyi gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ paˍ biˇ laˬ daꞈ ve a shaꞈ te ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ yanˇ le le G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve a shaꞈ te ve nyi awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ ga leh, teˇ nyi k'o nawˬ yehˇ g'a ve nawˬ nyi ma cawˇ ve yaˇ paˍ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, yaˇ paˍ biˇ laˬ daꞈ awˬ pon, paw nyi paw haˉ awˬ pon G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, yawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ geh chehˇ leh chehˇ la tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ a ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve yawˇ ve awˬ pa awˬ e, yawˇ ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh awˬ bon na piˇ sheˍ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ la ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ aˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ law yawˇ, a shu yawˇ awˬ ceˬ yawˇ pfuhˇ taˆ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyi a nyi lawˬ, bon lawˬ gaˇ jaˇ ve, chiˇ mvuh gaˇ jaˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ kaꞈ, choˬ kaˬ lo awˬ meh maˇ yuˬ laˬ kaꞈ G'uiˬsha nyi mawˬ chehˇ ve pa taw, a shu yawˇ g'a pfuhˇ taˆ chehˇ ve, g'a hpehꞈ chehˇ ve, g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve, naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ hkehˇ la na-e la g'a hpehꞈ tuˬ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve hk'e le, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ teˇ geh k'awꞈ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ htaˇ nawˬ ve awˬ ceˬ ngaˬ htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ caˇ leh, hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ maˍ k'ai hto k'ai awˬ g'aˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ k'awꞈ caˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha dawˇ nyi leh te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hk'aˬ ma ma awˬ bon naꞈ laˇ ve k'oˆ ve, yehˬ k'a awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve yoˬ law. Chi pa taw yehˬ k'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, yehˬ k'a ve ca caˇ g'a dawˬ kuiˬ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ chehˇ taˍ leh, awˬ bon naꞈ laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ te leh ngaˬ hui awˬ bon g'a taˍ ve teˇ hpaˍ chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve shawˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui hk'awꞈ zuh liꞈ hto ve htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha awˬ bon chi ma ma naꞈ laˇ taˍ ve htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ ca hk'aˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ ve pa taw, nawˬ lo laˬ ve awˬ bon htaꞈ teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ ha k'a haꞈ yuˬ leh bon chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi hk'awꞈ zuh liꞈ hto tuˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ leh, yehˬ k'a g'a taˍ k'ai tuˬ ve ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh, laˬ tuˬ ve sha g'uˇ paˇ ve law k'o kaꞈ ngaˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ venˇ lo chehˇ ve caˬ bvuhˇ yaˇ geh ngaˬ hui meuˇ ceˇ tuˬ venˇ awˬ hk'aw lo cawˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ pawˆ daꞈ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Bon lawˬ hk'aˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ a ve yoˬ. Shu chaw ngaˬ hui geh lo gaˬ la leh, teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ htaꞈ hk'a dehꞈ teˇ moˍ teˇ suhˍ tiˉ yuˬ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve gu teh taˍ ve a suhˍ suhˍ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ la tuˬ awˬ pon leh, chiˇ mvuh chiˇ aꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi teˇ haꞈ pa awˬ pon lawꞈ jaˇ ve htaꞈ chiˇ mvuh ve keh teˇ geh, laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ shiˉ tawˆ teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ, February ha pa lawˉ pui teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ mi htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ tuˉ kuiˬ yeˬ kuiˬ leh, dawˇ leh gu taˍ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh chiˇ a ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htehꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ peu leh bon lawˬ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, chaw mawˬ lonˉ G'uiˬsha htaꞈ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 220, 220, teˇ pawˆ pawˆ naˆ hoꞈ jaˇ laˇ. 220 mawˬ peuˬ ve k'o, ngaˬ hui teˇ geh tuˬ leh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Peuˬ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ caˬ shaˍ laꞈ ma na shiˉ bon geh teˇ geh bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ yoˬ. shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo leuˆ a ve teˇ ceuˬ cawˬ law. Oˇ ve chi aˬ ma le k'o k'o, leuˆ yuˬ maˇ g'a, g'a hpuˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve awˬ ceuˬ yoˬ. Leuˆ yuˬ maˇ g'a, yaꞈ hk'aˇ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Hk'e chaw yaˇ hpehꞈ ve, chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi a chaw yaˇ ve awˬ liˇ chi a htoꞈ le k'o k'o, daꞈ ve aꞈ k'o heuˆ gaˇ jaˇ ve le, maˇ daꞈ k'o maˇ heuˆ gaˇ. Paw sha ve awˬ ceuˬ aꞈ k'o hpehꞈ a nyi gaˇ jaˇ. Haˍ g'awˇ ve k'o aˉ hpuˇ gaˇ. Awˬ hkuiˉ cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aꞈ k'o haꞈ yuˬ a nyi gaˇ jaˇ. Aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ maˇ mehˍ ve k'o maˇ caˇ gaˇ. Chi chaw yaˇ ve laiˉ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a loˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ haˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e aˬ htoꞈ ma le k'oˆ k'o, chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo gaˬ la tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e, chaw yaˇ ve nyi ma, chaw yaˇ ve a loˍ htaꞈ cuˇ leh hk'a shuˍ eˬ leuˆ yuˬ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'a shuˍ eˬ maˇ hpehꞈ g'a. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ chi g'a hpuˇ daꞈ chehˇ ve teˇ teˇ yoˬ. Ponˬ laˬ ve 25 hk'awꞈ htaˇ kaꞈ nyiˇ ceuˬ nyiˇ ceuˬ, nyiˇ law nyiˇ law awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi yaꞈ k'aw chi hk'e te juˇ laˬ chehˇ ve mehˍ le. G'a haꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve le. Oˇ ve nyiˇ ceuˬ chi ngaˬ hui a loˍ te leh chi ve ceh tiˉ heuˆ gaˇ k'oˆ ve, oˇ ve maˇ heuˆ gaˇ k'oˆ leh leuˆ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o, awˬ tehˬ tehˬ hpehꞈ la tuˬ ve teꞈ chaˍ ve teˇ ceuˬ chi awˬ hk'e aˬ ma le. Teˇ ceuˬ peuˬ a laˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ ceuˬ cawˬ la tuˬ ve k'oˆ ve chi teꞈ chaˍ jaˇ-oˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ le k'oˆ ve chi, nawˬ paw sha peuˬ a laˇ k'o lehˬ, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ ve chi, hk'awꞈ hawˉ g'a k'awꞈ yaꞈ e tuˬ ve le. Dawˇ haˍ gaˇ ve, haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ-aw mehˍ k'oˆ ve chi cawˬ mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ nawˬ hpu hk'oˆ lo, hpu htiˇ hk'oˆ lo ceh te tcuhˉ mvuh a leh, hpu htiˇ hk'oˆ lo ceh nawˉ mvuh a leh a shaꞈ g'a teꞈ-aw tehꞈ taˇ dawˇ le. Hk'e k'o, hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ neˉ a awˬ chawˇ hk'e te leh haꞈ laˇ g'a ve cawˬ ve hk'e le. Hpu shi mawˇ jeˬ chi awˬ ngaˬ hui aꞈ canˇ paˍ hk'e le te kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ chi ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chehˇ ve pa taw, hpu shi mawˇ jeˬ chi peu-eˬ k'ai puiˉ a mehˍ. Chi pa taw leh nawˬ paw sha chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ chi ma chi ma cawˬ k'oˆ leh oˇ ve aꞈ nyi ma taˇ uiˍ chehˇ. Chi ve hk'aw teˇ shiˍ aꞈ nawˬ taˇ e chehˇ peuˬ a laˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ gaˬ k'o g'a k'awꞈ yaꞈ e tuˬ ve cawˬ mehˍ. Chi ve htaꞈ nyi ma gu htehˇ tuˬ ve awˬ bon hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ e lo k'o, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve, G'uiˬsha meh aˬ ma te leh ngaˬ a naˬ chi hpfuhˇ tcuh laˇ ve le. Le, hk'awꞈ piˍ kaꞈ ponˬ k'ai taˉ laˇ-oˬ. Hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ la kaꞈ a naˬ chi aꞈ g'a pfuhˇ taˇ chehˇ sheˍ. Maˇ ponˬ g'a ve leh naˬ, nawˬ ca hk'aˇ chehˇ ve ceh tiˉ yoˬ. Nawˬ naˬ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, hkehˇ la tuˬ ve chehˇ sha tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ mehˍ. Chi ve k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ htaˇ a yeˇ uiˍ ve chaw G'uiˬsha maˇ g'a htaꞈ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ, le maˇ hk'oˆ k'oˆ k'o, ပြစ်မှားခြင်း k'oˆ leh G'uiˬsha ထာဝရဘုရားကို မပြစ်မှားနဲ့ k'o, G'uiˬsha maˇ g'a dawˇ yaꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nawˬ geh teˇ geh chehˇ-oˬ. Chehˇ ve pa taw, naˬ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ G'uiˬsha bon aꞈ pa taw ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ mehˍ k'oˆ ve chi, nyi ma hk'aw lo keu tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o k'e, nyi ma g'a haˍ g'awˇ ve, nyi ma g'a luˬ ve le. Haˍ g'awˇ ve awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ haˍ g'awˇ ve, nyi ma kaꞈ haˍ g'awˇ ve, laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ haˍ g'awˇ ve peh jaˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma haˍ g'awˇ ve စိတ်ဆင်းရဲခြင်း ဝေဒနာ k'oˆ ve, nyi ma g'a haˍ g'awˇ chehˇ, nyi ma g'a luˬ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ yanˇ yoˬ. Nyi ma taˇ haˍ g'awˇ piˇ lawˬ, nyi ma sha sha chehˇ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Nawˬ nyi ma sha kaꞈ oˇ yawˇ aꞈ k'oˆ chehˇ k'o, teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o nawˬ kaꞈ oˇ hk'e le g'a k'awꞈ hpuˇ tuˬ shaˍ le. Chi pa taw leh nyi ma haˍ g'awˇ ve htawnˍ ma awˬ lawn g'a hpuˇ taˇ kaꞈ le, G'uiˬsha taˇ leuˉ le. Chi hk'e ceh tiˉ ngaˬ ceh haˍ g'awˇ g'awˇ hpehˇ baˬ laˇ law tehꞈ taˇ dawˇ. Nyi ma dawˇ haˍ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ ve yoˬ k'oˆ leh, hk'aw pui hk'oˆ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ taˍ ve kaꞈ cawˬ. Nyi ma haˍ g'awˇ peuˬ a laˇ k'o, nyi ma dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon G'uiˬsha k'awꞈ gu teh taˍ ve cawˬ mehˍ. Teˇ ceuˬ le le, အဆင်ပြေကြ အရာရာတိုင်း အိုကေပဲ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ. Teˇ ceuˬ le le အဆင်ပြေ ve le. Oˇ hk'e le ve pa taw leh, lehˬ sheh tehꞈ tiˉ naˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, aˬ htoꞈ ma kaꞈ ngaˬ maˇ loˍ, ngaˬ puiˉ a ve, ngaˬ shiˍ a ve, ngaˬ cheuˬ a ve, ngaˬ cawˬ a ve k'oˆ leh nyi ma maˇ uiˍ laˇ tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ a. Teˇ ceuˬ le le အဆင်ပြေ ve ceh tiˉ maˇ cawˬ mehˍ, zuhꞈ leh maˇ cawˬ. Teˇ yanˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o, lawˬ hk'oꞈ htaꞈ g'a k'awꞈ hpanˍ k'ai tuˬ cawˬ sheˍ a mehˍ. Chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw lo k'awꞈ keu taˍ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haˍ kuiˬ hkehˉ hkehˇ mvuhˇ k'oˆ ve kaꞈ k'awꞈ gaˬ la puiˉ ve pa taw, oˇ ve awˬ ceuˬ maˇ gaˬ la sheˍ htaˇ, nyi ma hk'a taˇ k'awꞈ gu taˍ tuˬ awˬ pon leh, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hk'e, ha lehˬ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ le, siˉ siˉ lawˇ lawˇ chehˇ ve awˬ yanˇ le, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ caˇ bvuhˆ dawˬ bvuhˆ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ te leh awˬ hk'e, awˬ yanˇ peu-eˬ ve htaꞈ kaꞈ sheˉ lai jaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ. Oˇ hk'e liˇ ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ chehˇ ve law k'o kaꞈ shaˉ tiꞈ taˍ-oꞈ. Lehˬ maˇ maw maw k'o, neˇ a shaꞈ taˍ chi, oˇ nawˬ ve ha lehˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'awˬ chi leh awˬ hk'e, dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ gaˬ la puiˉ a vaˬ. Liˇ chi a pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'a htaˇ kaꞈ, taˍ daꞈ maˇ ti k'o leh maˇ k'awꞈ k'o zuhˆ leh maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ yeˬ ve hk'e le, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ zuhˆ leh maˇ cawˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, nyiˇ maˬ nyiˇ law nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ g'a hpuˇ chehˇ k'o, awˬ ceuˬ chi nyiˇ maˬ hk'aw lo nawˬ hk'aˬ hk'e te g'a leuˆ yuˬ tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh gaˇ ve le tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve leh, G'uiˬsha ve a loˍ leh chaw yaˇ ve a loˍ chi nyiˇ ceuˬ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi G'uiˬsha ve a loˍ, chaw yaˇ ve a loˍ k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le. Chaw yaˇ ve a loˍ, chaw yaˇ heuˆ gaˇ ve law, hpehꞈ gaˇ ve law, caˇ gaˇ ve law, shu hk'e le a shaꞈ teꞈ gaˇ ve, shu hk'aˬ hk'e paw sha k'o paw sha hk'aˇ g'a gaˇ ve law, chi awˬ chaw yaˇ ve a loˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, oˇ nawˬ hpehꞈ gaˇ heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'oˆ lo cawˬ taˍ ve k'oˆ ve chi, maˇ g'a leuˆ k'ai tuˬ awˬ pon chi a yiˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ naˍ baꞈ teˇ teˇ g'aˇ chi a shu le k'o k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve chaw le. K'ai chehˇ ve, yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve jawˇmawˇ ve a chi a shu le k'o jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve law. 1 Saˍmo-eˍlaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 10 te leh ka naˉ uiˍ ve 15 awˬ kaˬ lo yawˇ ve awˬ lawn raˍzaˍvaˍ cawˬ le. Yawˇ aˬ htoꞈ ma te le le. Yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha lehˬ Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh Sawˉluꞈ htaꞈ naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve law vaˬ. Aˬ htoꞈ ma te tuˬ awˬ pon le G'uiˬsha meh Sawˉluꞈ aꞈ leuˆ yuˬ ve naˍ manˇ pfuhˍ piˇ ve le k'o k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ uˉ peunˍ k'ai tuˬ awˬ pon ce, awˬ hkuiˉ puiˍ ce teˇ shiˍ mehˍ oˇ ve, hk'a dehꞈ uˉ peunˍ k'ai tuˬ ve leh, canˇ paˍ teˇ hpaˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpawˇ lo chehˇ leh canˇ paˍ htaꞈ hk'a dehꞈ tawˍ daꞈ laˇ tuˬ, hk'a dehꞈ kaˍ kawehˬ laˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha chi Saˍmo-eˍlaˆ htaꞈ cuˇ leh Sawˉluꞈ jawˇmawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ piˇ ve law. Leh leuˆ yuˬ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ G'uiˬsha chi hpuˇ mawˬ tcuh leh k'o, Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ le, Aˍmaˍlehˆ canˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tcuh ve, tawˍ daꞈ tcuh leh g'aˇ ve k'oˆ ve Sawˉluꞈ chi g'aˇ leh oˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha meh ngaˬ g'aˇ tcuh laˇ ve law. G'uiˬsha bon aꞈ pa taw leh ngaˬ g'aˇ ve yoˬ k'oˆ leh, teˇ k'o nyi ma awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ htaiˍ go hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ chiˇ mvuh taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi aˬ htoꞈ ma hpuˇ tcuh leh k'o, Hpiˇliˇtiˆ canˇ paˍ k'awꞈ tawˍ daꞈ tcuh ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, go hk'ehꞈ nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ gaˬ leh, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ ve nyi ma chi ponˬ la ve teˇ hk'ehꞈ maˇ shuˍ law. A ciˉ k'awꞈ mvuh taˆ la ve chi nyi ma chi k'awꞈ mvuh laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ maˇ yuˬ keu-oˬ. Yawˇ ve a loˍ aꞈ yuˬ keu leh te k'ai chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ. Awˬ lawn k'o, Hpiˇliˇtiˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ hpawˇ lo canˇ paˍ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e laˇ tsuhˇ g'uiˬ pfuhˍ lo cawˬ ve shehˇ shiˍ hk'a shuˍ ceˇ, maˇ jaˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hpuˇ daꞈ ve g'a tawˍ daꞈ ve k'oˆ ma. Chi pa taw leh yawˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ ve, dawˇ maˇ tawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ teˇ shaˍ canˇ paˍ teˇ hpaˍ hpoˆ gaˬ la ve, g'aˇ hteꞈ bawˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo chehˇ ve laꞈ mehˍ laꞈ sha ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpaw e peuˬ. Hpaw e peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ dawˇ maˇ tawˆ-oˬ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ hpehꞈ ve Saˍmo-eˍlaˆ law ve hk'aˬ nyi le k'o, suhˍ nyi hk'a gaˬ law ceˇ. G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ suhˍ nyi hk'a gaˬ law nyi kaꞈ maˇ gaˬ la law. Chi pa taw leh yawˇ canˇ paˍ Hpiˇliˇtiˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gaˬ la ve pa taw leh aˬ ma te le, tuˉ taˇ tuˬ ve haˉ yuˬ veu laˇ. Oˇ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ca tuˉ taˇ heuˆ e ve chi k'oˆ ma le, ca tuˉ taˇ e ve, G'uiˬsha ca tuˉ taˇ e ve pa taw leh venˇbaˆ lonˉ yuˬ naˉ ne. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve paw hkuˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ k'o maˇ g'a tuˉ taˇ. Yawˇ jawˇmawˇ k'o maꞈ g'a bawˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo g'a uˉ peunˍ ve k'oˆ ma. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve tuˉ taˇ tuˬ ve ca tuˉ taˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ leh yawˇ htaꞈ gaˬ la leh Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ g'a tuˬ hehˉ tehꞈ yawˇ ca dawˇ ve hehˉ-oˬ. G'uiˬsha lehˬ beuꞈ jaˇ law vaˬ. Chi pa taw leh nyiˇ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi a sheˍ. Saˍmo-eˍlaˆ hpehˇ peu leh G'uiˬsha chi Sawˉluꞈ geh k'ai tcuh ve, aˬ htoꞈ ma te leh nawˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ ca te le. Hk'aˬ te leh nawˬ chi hk'e ca te le. G'uiˬsha nyi a ve G'uiˬsha maˇ te cawˇ, nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ ca te ve pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha beuꞈ jaˇ chehˇ-aw vaˬ le. Sawˉluꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve ce. Shehˆ hk'e teˇ hk'e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ a shu htaꞈ k'awꞈ hpuˇ dawˬ mawˬ daꞈ tcuh le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ ce. Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ g'aˇ heh caˇ ve pa taw G'uiˬsha chi jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ hoˉ te leh g'a bawˆ daꞈ tcuh ve naˉ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Sawˉluꞈ-oˬ, Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ ca bawˆ daꞈ k'oˆ piˇ ve. Ca bawˆ daꞈ tcuh ve pa taw yawˇ kaꞈ maˇ te leh k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ 2000 g'aˇ, Yuˇdaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ 10000 g'aˇ k'awꞈ shaw hpoˆ leh awˬ hk'e ca bawˆ daꞈ tuˬ ve, taˇ hk'e shiˍ. Teˇ ceuˬ shaˍ laˇ ce, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ geh lo gaˬ la ve. Awˬ lawn k'o, nawˬ Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ teˇ hpaˍ ca tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yawˇ hui geh lo cawˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ piˇ mehˍ. Teˇ chiˉ kaꞈ taˇ te taˇ mehˍ. Hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ yaˇ ehˉ nuˇ yawˬ kaˍ laꞈ oˇ hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ piˇ mehˍ. Sawˉluꞈ aꞈ maˍ shaˍ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Sawˉluꞈ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, kaˇ awˬ kaˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te le le, Haˍviˉlaˆ venˇ lo te leh awˬ hk'e, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ mvuhˇ nyi tawˇ hpawˇ lo te leh awˬ hk'e, Shuˉraˆ venˇ lo yawˇ awˬ tiꞈ te leh, yaꞈ sheh htaˇ ve Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ ca bawˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ hpawˇ lo cawˬ ve Aˍmaˍlehˆ ve jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ ve Awˇgaˆ htaꞈ yawˇ yuˬ g'a ve. Yuˬ g'a ve geh teˇ geh jawˇmawˇ lonˉ htaꞈ hpeh tiꞈ a ve, hpeh tiꞈ leh awˬ hk'e yawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'o hpehˇ kuiˬ hpehˇ cawˇ ve hk'e hpehˇ piˇ a leh, awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ g'aˇ k'o k'awꞈ yuˬ teh leh maˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ k'o awˬ hk'e a ma te luˬ te sheˆ piˇ taˍ ve. A shu mawˬ a leh k'oˆ k'o G'uiˬsha mawˬ law. Chi pa taw leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ jaˇ-oˬ teˇ pawˆ lehˬ, aˬ htoꞈ ma te le, chaw chi hpaˇ meh ngaˬ yawˇ aꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hk'aw lo jawˇmawˇ te tuˬ leuˆ yuˬ a ve, ngaˬ ve a loˍ aꞈ maˇ k'ai leh yawˇ ve a loˍ aꞈ te leh k'ai chehˇ ve le. G'uiˬsha chi oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh, Sawˉluꞈ jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ tawˇ yaw daꞈ ve yoˬ. Liꞈ caˇ paˍ hehˆ jaˇ ve pa taw leh G'uiˬsha awˬ ga laˇ, G'uiˬsha nawˬ hk'aˬ htaˇ ngaˬ htaꞈ ga laˇ tuˬ le k'oˆ leh tawˇ yaw daꞈ kaꞈ G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw laˇ-oˬ ce. Zuhꞈ maˇ awˬ hk'aw lo ce kaꞈ G'uiˬsha maˇ hpfuhˆ nyi laˇ-oˬ ve law. Teˇ chi pa taw leh aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh G'uiˬsha lehˬ jawˇmawˇ Sawˉluꞈ htaꞈ chiˇ baˬ piˇ ve ce. Chiˇ baˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh yawˇ geh lo cawˬ ve jawˇmawˇ ve aˉ yanˇ htaꞈ le, Daˍviˆ awˬ hk'oˆ lo naˍ manˇ k'awꞈ pfuhˍ piˇ leh k'awꞈ pfuhˍ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo shaˍ teˇ shaˍ haiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ loꞈ la ve hkawehˉ ve nyi ma k'a biˇ k'awꞈ loꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ yawˇ ve yaˇ paˍ Yawˇnaˍtanˍ htaꞈ taˍ leh yawˇ ve yaˇ paˍ hk'a peu-eˬ suh peuˬ leh, yawˇ awˬ to kaꞈ aˉ htiꞈ yuˬ tawˆ leh a shu hk'a yawˇ geh pehˍ taˍ ve, jo pehˍ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le chi hk'e hpehꞈ ve le, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ meh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca chehˇ k'o, G'uiˬsha leuˉ leh leuˉ leh leuˉ leh chiˇ mvuh tuˬ ve law. G'uiˬsha leuˉ leh leuˉ leh yawˇ awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ ve law. Yawˇ heuˆ gaˇ ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha yawˇ awˬ pon gu teh taˍ ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ kaꞈ daꞈ leh awˬ k'awˇ ji kaꞈ daꞈ leh awˬ leuˉ meuˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yaꞈ k'aw gu piˇ tuˬ ve cawˬ taˍ law. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ maˇ ca law le. Awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ k'o daꞈ, awˬ k'awˇ ji kaꞈ leh nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve ngaˬ te g'a-oˬ, ngaˬ puiˉ-a ngaˬ chi g'a k'oˆ ve, yawˇ ve nyi ma a loˍ htaꞈ yuˬ tawˆ leh maˇ te kuiˬ maˇ te cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te law peuˬ teˇ ceuˬ yuˬ tawˆ leh te a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ ceuˬ awˬ hkuiˉ peuˬ taˇ teh mehˍ. 2025 hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ma G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ cuˇ g'a ponˬ laˬ-oˬ. 2025 hk'awꞈ te leh 2026 hk'awꞈ ve awˬ nyi kaꞈ awˬ kaˍ awˬ kaˍ lo hk'awꞈ suhˉ ceh kaꞈ maˇ g'a miˇ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'aˇ jehˇ k'ai taˍ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ taˍ-oˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le aꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˬ sheˍ law. G'uiˬsha a loˍ cawˬ sheˍ ve, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma te tcuh gaˇ le, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ tcuh gaˇ le, ngaˬ cuˇ leh, nawˬ aꞈ cuˇ leh, yawˇ aꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te tcuh gaˇ sheˍ le. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le a shaꞈ caˉ laˇ sheˍ-oˬ mehˍ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha nyi chehˇ ve, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˇ teh. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˬ teh. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve a loˍ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shiˍ g'a na g'a leh awˬ hkuiˉ peuˬ teh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ mehˍ. Oˇ hk'e mehˍ k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hk'a shuˍ le, leuˆ yuˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo le, yawˇ ve a loˍ kaꞈ te leh G'uiˬsha ve a loˍ kaꞈ te htawˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ chiˇ baˬ leh yawˇ ve a loˍ htaꞈ sheˆ daˇ te ve awˬ hkuiˉ peuˬ teh ve pa taw, awˬ hkuiˉ peuˬ daꞈ kaꞈ awˬ leh meuˇ shuiˉ maˇ daꞈ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ hk'a biˇ cawˬ. Awˬ hkuiˉ peuˬ teˇ k'o taˍ daꞈ chehˇ-oˬ mehˍ. 2026 hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ a suhˉ G'uiˬsha ve bon htaꞈ pa taw leh haꞈ kaꞈ Shaˍ kaꞈ le awˬ shiˉ teˇ shiˉ awˬ g'a loꞈ laˇ chehˇ-oˬ. Cawˬ taˍ sheˍ ve awˬ shiˉ teˇ hpaˍ, awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ yanˇ naˍ riˍ teˇ hpaˍ g'a k'ai tuˬ shaˍ maˇ leh sheˍ. Oˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'aˬ hk'e cawˬ leh naˍ, teˇ yanˇ le le a shu ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ meuꞈ shiˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ htaꞈ chiˇ aꞈ leh k'ai tuˬ awˬ pon chi a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve chi awˉ lawˉ peu teˇ law awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ htaꞈ ma le, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Sawˉluꞈ jawˇmawˇ leh peu daꞈ ve naˇ, oˇ ve chi a shu le tehꞈ k'oˆ teˇ htaˇ, Uˇzaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve paw sha jaˇ ve shaˍ hteˇ lonˉ Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ hpehꞈ-aw. Uˇzaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'e taw paw sha ve chaw maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh paw sha le, yawˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve chaw, chaw daꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ce. Chi pa taw leh yawˇ paw sha ve k'oˆ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ laˬ ve law. Lehˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ 10 g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ve ceˇ paˍ caꞈ maˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve, yawˬ nuˇ kaꞈ laˬ oˇ piˇ laˬ htaꞈ taˍ leh awˬ ceˬ paˍ awˬ ceˬ ma hk'a biˇ cawˬ law. Ca g'aw nyi leh maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ chi ma ma cawˬ ve pa taw leh pehˇ-oˬ k'oˆ leh, yawˇ ve nyi ma a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve maˇ heˆ law. Yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ leh yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha lo laˬ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve k'o, teˇ law ceh tiˉ yawˇ nyi ma hk'aw lo keu-a ve law. Chi pa taw leh paw sha ve awˬ ceuˬ chi ve chi yawˇ htaꞈ keu daꞈ ve awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ ve law k'oˆ ve chi ngaˬ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi htaˇ yawˇ ve yaˇ paˍ g'uiˬ teˇ g'aˇ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo hti caˇ hti dawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ ve ceˇ paˍ caꞈ maˇ teˇ hpaˍ le, teˇ g'aˇ k'o teˇ ceuˬ ca k'oˆ la ve, nawˬ ve kaˍ laꞈ oˇ shu yuˬ k'ai mehˍ, nawˬ ve piˉ laˬ shu yuˬ k'ai mehˍ, nawˬ ve nuˇ yawˬ teˇ hpaˍ shu yuˬ k'ai mehˍ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ g'a shiˍ g'a kaˇ ve. Oˇ ve geh teˇ geh yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hti caˇ hti dawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ haw lonˉ laˬ leh awˬ hk'e, mvuhˇ haw lonˉ ve chehˇ ve yehˬ oˇ ve htaꞈ htiˍ piˇ leh yehˬ paˆ te leh suh peuˬ sheˍ law. Awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha ceh teˇ caˉ tiˉ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpuˇ tcuh le, Yawˇbaˆ teˇ to te leh kaꞈ shaˉ chu paw law k'oˆ hpehꞈ dawˇ maˇ tawˆ-e. Teˇ naꞈ htaˇ shaˍ htiˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te leh hk'a dehꞈ, awˬ meh teˇ meh te leh hk'a dehꞈ chehˇ-a kaꞈ, chi teˇ hkui yawˇ ve nyi ma shiˍ peꞈ hkoˇ-e lawˬ lawˬ awˬ to kaꞈ awˬ g'uiˬ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ tawˆ leh paw law k'oˆ te leh oˇ shu chiˇ baˬ chehˇ ve g'a hkanˍ chehˇ-oˬ law. Awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ geh lo chehˇ ve yawˇ ve awˬ miˇ ma kaꞈ maˇ te le k'o, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a gaˬ yonˍ chehˇ sheˍ laˇ. Hkui taˇ leh maˇ suh laˇ le, suh ve awˬ ceuˬ hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ hkui piˇ ve le. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ Yawˇbaˆ geh chehˇ taˍ ve law k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ g'a tuˬ le. Yaꞈ nyi neˇ haiˬ Saˍtanˍ biˬ laˇ lawˇ laˇ ve, lawˇ nyi laˇ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'a hpuˇ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi ma ma chi taw taw g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ, teˇ pawˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ maˇ yaw law. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw g'a caˇ g'a dawˬ ve, ngaˬ hui cawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ yawˇ geh lo laˬ leh g'a haꞈ yuˬ ve, g'a veuꞈ g'a deh ve, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a cawˬ cawˬ a shaꞈ g'a te ve awˬ meh teˇ meh geh teˇ geh G'uiˬsha ve awˬ meh hawˉ lo a shaꞈ g'a te ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ k'ai laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ sheˍ le k'oˆ ve, Yawˇbaˆ geh lo laˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Htaꞈ pa taw le, yawˇ ve a loˍ awˬ hkuiˉ puiˍ te maˇ te. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve Yawˇbaˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, nyiˇ taw teˇ taw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ nyiˇ pfuhˍ awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ naꞈ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve law k'oˆ ve chi g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le henˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le. Le, a shu yawˇ ve a suhˍ shaˍ, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te k'o, G'uiˬsha suhˉ jehˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Maˇ heˆ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ, G'uiˬsha ve nyi ma cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh a shaꞈ teꞈ ve Yawˇbaˆ hk'e le ve law k'o, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ neˇ haiˬ Saˍtanˍ lawˇ nyi ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, tawˍ naꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ geh teˇ geh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ ve yaꞈ k'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo sheh tawˆ piˇ ve hk'e le, neˉ teˇ cuˇ kaꞈ 20 hk'awꞈ hk'awꞈ ve hk'awꞈ suhˉ ve awˬ ha pa te leh laˬ tuˬ ve December ha pa ve hk'awꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, yawˇ geh teˇ geh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ bon nyiˇ pfuhˍ G'uiˬsha gu taˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Cuˇ yiˍ piˇ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ 14 awˬ hk'aw lo k'o, g'a hpuˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ nyiˇ ceuˬ cawˬ ce. Lehˬ, oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'o, nawˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ haˉ k'a te chehˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ nawˬ geh lo gaˬ la k'o, ha lehˬ chehˇ ce. Dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ taˇ k'awꞈ yuˬ keu k'oˆ gaˇ ve oˇ teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ hk'aˇ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, lehˬ, Nawˬ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ha lehˬ chaw kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ. G'uiˬsha lehˬ ha lehˬ dawˇ sha tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, gaˬ la piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve leh dawˇ sha gaˇ sha ve chi nyiˇ ceuˬ g'a hpuˇ tuˬ ve mehˍ. Hk'e pa taw nawˬ g'a hpuˇ tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ dawˇ nawˇ tuˬ ve chi, naˍ baꞈ teˇ G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca le. Haˍ kaꞈ sha kaꞈ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ le, nawˬ G'uiˬsha ca, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ peuˬ tehꞈ, awˬ lawn k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ a suhˉ nyi teˇ chi nyi teˇ shiˉ oˇ ve, kaꞈ saˇ meh hpaw ve k'oˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma tiˉ dawˇ nyi leh kaꞈ saˇ meh ca hto leh k'o, naˍ baꞈ teˇ 125 model cycle tiˉ dawˇ nawˇ leh ca hto la ve chi k'o le. Laptop kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ, mawˇ tsuhˇ caꞈ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ, paˍ gaˬ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ le. Hk'aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ, oˇ naˍ baꞈ teˇ 125 cycle teˇ heuˆ gaˇ jaˇ ce. Chi pa taw leh ngaˬ teˇ chi nyi choˬ kaˬ lo bon lawˬ taˉ leh Yangon lo la ve shaˍ laꞈ ma lonˉ a shiˍ leh oˇ kaˬ lo ca guiˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'uiˬ kuiˬ kaꞈ shu te leh teˇ g'aˇ peuˬ teˇ g'aˇ, aˬ htoꞈ te le k'oˆ k'o, oˇ meh ca hto hiˉ daꞈ leh ca hto la law k'oˆ ma. Meh hawˇ chehˇ ve, oˇ shaˉ naˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, ha laˬ meh, ha laˬ meh, yaꞈ nyi motor cycle chi ve nawˬ awˬ bon yoˬ meh, maˇ heˆ tcuhˉ leh k'oˆ piˇ k'o, g'aˇ htiꞈ hpoˆ la leh ca hto la ve law. Mvuhˇ hpeuꞈ meh meuˇ na ve awˬ yanˇ htaˇ motor cycle hpaw ve awˬ yanˇ, pehˇ hpaw ve awˬ yanˇ gaˬ la. Cycle nawˬ hto a ve nawˬ awˬ pon mehˍ k'oˆ leh nawˬ yeuˉ a leh hto a ve awˬ hkuiˉ peuˬ te leh nawˬ daꞈ le taˇ kehˆ te leh te ve chaw, oˇ shu paˆ k'ai ce mehˍ k'oˆ leh k'aꞈ ma te le k'o, ve caꞈ hk'e yoˬ. G'uiˬsha mehˆ, ngaˬ k'o maˇ ga laˇ leh oˇ peh jaˇ ve k'o k'awꞈ htaiˍ piˇ ve law. A shu diˇ chehˇ le k'oˆ k'o, oˇ nehˉ Laˇ huˍ yaˇ ceh k'awꞈ hpuˆ diˇ chehˇ ve law k'o, le. Chi taw taw G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve k'o, awˬ hkuiˉ peuˬ maˇ teh teh, oˇ 125 model k'o awˬ hkuiˉ peuˬ ca teh leh oˇ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca hto ve awˬ, maˇ paˆ k'o a maˇ te le, yawˇ hk'e yawˇ chehˇ, G'uiˬsha taˇ k'awꞈ diˇ maˇ heˆ laˇ. Yaˇ pa taw le chi hk'e le yoˬ mehˍ. A nyi ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ lo tawˆ la puiˉ ve sheˆ la ve awˬ ceuˬ, oˇ maˇ cawˇ kuiˬ maˇ cawˇ ve maˇ teh cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ k'o, oˇ miˬguiˬ lo cawˬ ve lawˇ kaˇ a yaˍ teˇ hpaˍ teh leh, hk'a g'a coˇ caˇ ve k'oˆ ma laˇ. Oˇ ve chi nawˬ awˬ pon maˇ zuhˆ mehˍ. Nawˬ maˇ kuiˬ k'o nawˬ maˇ g'a k'oˆ gaˇ ve, shu tiˉ maˇ heˆ ngaˬ kaꞈ dawˇ law ve yoˬ. Dawˇ law leh chuˇ a ve naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ teˇ k'o G'uiˬsha teˇ pawˆ kaꞈ maˇ diˇ naˉ, nawˬ hui taˇ diˇ mehˍ le G'uiˬsha. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ gaˇ le k'oˆ laˇ chehˇ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 33, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ lawn caˍ-oꞈ. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htawˇ yawˇ nawˬ htaꞈ htaiˍ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn caꞈ ca paˍ k'o htaiˍ laˇ k'oˆ ve law. Saˍlaˍtaˆ venˇ awˬ hk'aw lo ve mehˇchawˇma nyi, aˬ meuꞈ teˇ hkui k'o shaˍlonˍ chu leh cawˬ ve yonˍ meuꞈ ehˉ te leh hkaoˍmonˇ hawˇ leh, te caˇ k'o peu-eˬ tuˬ ve law, suh tuˬ naˍ maˇ shiˍ k'oˆ ve mehˍ le a laˇ. Suh tuˬ naˍ maˇ shiˍ ca ca yawˇ dawˇ nyi chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve awˬ e awˬ yaˇ ve g'uˇ suhˍ awˬ pon dawˇ nyi taˍ ve yaꞈ k'aw cawˬ k'oˆ gaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na k'o, loˍ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ htehˍ laˇ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw leh ngaˬ tiˉ chi hk'e g'a hpuˇ tcuh laˇ law. Aˬ htoꞈ te leh G'uiˬsha meh a shaꞈ teꞈ ve G'uiˬsha k'oˆ chehˇ mawˬ. Haˍ kuiˬ htaꞈ te leh ngaˬ hpuˇ tcuh laˇ ve le naˍ k'oˆ leh G'uiˬsha teˇ pawˆ kaꞈ le venˇbaˆ taˇ caˇ. G'uiˬsha htaꞈ teˇ pawˆ kaꞈ yonˍ yaꞈ ve htaꞈ yaꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ taˇ hpuˇ tcuh. Laˬ tuˬ ve 26 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ g'a k'ai tuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ G'uiˬsha nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw cawˬ mehˍ. Choˬ kaˬ lo k'aw jaw hk'oˆ te leh mvuhˇ awˬ taˍ meuꞈ hpeꞈ lo hk'a gaˬ hteˇ ve nyi k'awꞈ zuhˇ hk'awˇ ve, awˬ k'awꞈ awˬ k'ai maˇ cawˬ hteˇ ve hk'awˇ laˇ ve, chaw yehˇ k'o hteˇ tawˆ e tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˆ k'ai oˇ paˆ k'ai leh tawˆ e tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw leh ngaˬ hui k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw chi G'uiˬsha gu a laˇ ve, k'ai chehˇ ve yaꞈ k'aw k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ teh mehˍ. Teˇ nyi le le hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ ve, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ ve k'oˆ ve, nehˉ maˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma htaꞈ a miˍ toꞈ chehˇ ve hk'e haw chiˆ piˇ lawˬ chehˇ ve, taˇ dawˇ haˍ tiˉ k'o maˇ k'oˆ mehˍ. Oˇ ve aꞈ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh taˇ teh. Mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la ve awˬ yanˇ k'o, oˇ ve aꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ taˇ teh. Aˬ htoꞈ ma dawˇ nyi tcuh gaˇ leh k'o, ngaˬ hui online hk'oˆ lo bon hkawˇ hk'a biˇ cawˬ le. Naˆ le, saˍ laꞈ myaˇ nehˬ ve ka cawˬ ve, saˍ laꞈ laˇ caˬ ve ka cawˬ ve, saˍ laꞈ maˇ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ leh ngaˬ hui ve saˍ laꞈ lonˉ ve teˇ nyi pon teˇ nyi ka cawˬ ve, nawˬ naˆ hpu piˇ tuˬ maˇ loˍ. Naˆ peuˬ a laˇ k'o, G'uiˬsha geh lo nawˬ aˬ htoꞈ ma tawˇ yaw tuˬ cawˬ le. Oˇ ve teˇ nyi awˬ pon G'uiˬsha geh lo nawˬ naˆ uˉ te daꞈ taˇ leh, zuhꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ e leh k'ai chehˇ ve law k'o, oˇ ve teˇ nyi ve yaꞈ k'aw chi ve G'uiˬsha nawˬ awˬ pon gu laˇ tuˬ mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ve maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ chehˇ ve, tawꞈ ma tiˉ hpehꞈ leh k'o k'o, accident hpehꞈ ve le. Sehˍ kehˬ chaw chaw htiꞈ daꞈ ve suh ve, kaˇ chaw htiꞈ daꞈ ve suh ve, laiˉ ceuˬ laiˉ law yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ haˍ haˍ g'awˇ g'awˇ te leh shu mvuhˇmiˬ htaiˇ mvuhˇmiˬ lo g'a ga caˇ ve k'o, yaꞈ nyi teˇ nyi post taˆ la kaꞈ Laˇ hu, ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ yaˇ chi ma chi ma suh ve k'oˆ ve, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ. Ngaˬ hui kaꞈ maˇ g'a hpuˇ tehꞈ maˇ k'oˆ mehˍ. Suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ k'o awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw g'a k'ai chaw, nawˬ ngaˬ geh teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. 23 pawˆ piˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ bvuhꞈ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha gu laˇ ve 26 hk'awꞈ ve yaꞈ k'aw chi htaꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha geh lo hk'a htaˇ kaꞈ bon lawˬ mehˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ na mehˍ taˇ baˬ. Chi ve k'o na sha k'oˆ, oˇ ve saˍ laꞈ ma k'o maˇ na sha k'oˆ ve taˇ baˬ, taˇ leuˆ, leuˆ maˇ g'a, g'a hpuˇ tuˬ yoˬ le. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ maˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te, hk'aˬ hk'e g'a te kaꞈ yaꞈ piˇ, hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ kaꞈ yaꞈ piˇ, G'uiˬsha ve a loˍ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Aˉ suhˉ teˇ pawˆ htaˇ g'a myaꞈ, awˬ hk'aw ma chi teˇ pawˆ k'o shuˉ e laˇ ve k'oˆ ma k'oˆ taˇ tehꞈ daꞈ. Myaꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ k'o, shuˉ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ g'aꞈ laˬ chehˇ-aw. Shuˉ ve awˬ yanˇ peuˬ laˇ k'o, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o myaꞈ ve awˬ yanˇ awˬ yawˬ k'awꞈ tawˆ la puiˉ-a k'oˆ gaˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve a loˍ mehˍ. Hk'a hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ yoˬ. A laˇ, a nyi suhˉ nyi ngaˬ hui maꞈ maˉ bawˬ faˍ pawˆ lo a viˉ ma teˇ g'aˇ leh ngaˬ hui medical shiˉ awˬ hk'aw lo yawˇ ciˍ naˍ ve awˬ lawn te leh naˆ tsuhˇ yehˬ ca taˆ la ve k'oˆ ve, yawˇ a shaˉ ve teˇ shiˉ kaꞈ ve yawˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ ve a maˇ le. Hkehˇ la tuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ pi lonˉ chi teˇ g'aˇ hkehˇ la tuˬ ve daꞈ la tuˬ ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ shiˍ ve hk'a dehꞈ awˬ ceˬ te piˇ leh ha lehˬ daꞈ chehˇ ve, maˇ jawˬ maˇ hkehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai law. Chi pa taw leh chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ a tuˬ na maˇ shiˍ. Ngaˬ hui dawˇ ve awˬ teꞈ tuˬ k'oˆ ma G'uiˬsha-oˬ, oˇ bawˬ faˍ maꞈ maˉ lo k'awꞈ shiˍ k'oꞈ e tuˬ ve k'oˆ ve ngaˬ hui ve awˬ e a ciˍ ceh na ve law. Dawˇ ve, gu ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ a pi ve a shaꞈ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a jehˇ k'ai peuˬ ve, G'uiˬsha yuˬ hk'awꞈ k'ai peuˬ ve pa taw, cawˬ taˍ ve yawˇ ve awˬ to htaꞈ coˇ awˬ hui hpyaꞈ lo g'a k'awꞈ tuˬ piˇ taˍ ve, k'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui ve a loˍ maˇ heˆ. Ngaˬ hui gu a ve teˇ k'o daꞈ tuˬ yoˬ, nyi ma sha tuˬ yoˬ, g'a caˇ g'a dawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hkui cawˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, teˇ g'aˇ htaˇ awˬ hkuiˉ peuˬ htaˇ ngaˬ k'oˆ ve hk'e le, ngaˬ hui dawˇ a ve awˬ ceuˬ maˇ loꞈ la tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ mehˍ. G'uiˬsha ve a loˍ ceh tiˉ yoˬ. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ nawˬ ve a loˍ ceh tiˉ yoˬ k'oˆ leh, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ hkanˍ yuˬ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve mehˍ. Chi pa taw leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ k'o G'uiˬsha maˇ yuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ lehˬ nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ nawˬ g'a haꞈ yuˬ k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ kaꞈ oˇ teˇ yanˇ biˇ la chehˇ ve pa taw, gu taˍ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ yoˬ. K'ai tuˬ laˬ tuˬ awˬ pon gu taˍ tuˬ yoˬ. Hk'a hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ceh tiˉ naˍ baꞈ teˇ mehˍ. Nawˬ geh teˇ geh k'ai tuˬ ve mehˍ. A sheh htaˇ ngaˬ hui nyi a nyi chi k'a meuˬ le teˇ pawˆ pawˆ naˆ hoꞈ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve haˉ hpawˇ cawˬ G'uiˬsha, G'uiˬsha geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ chawˇ te daꞈ leh G'uiˬsha geh lo jiˇ k'ai leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo cawˬ a k'o, hk'a hpehꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chaw tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ g'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ-aw k'oˆ ve pa taw, g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, haˍ ve shaˉ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve hk'e, k'awꞈ suhˉ ve awˬ yanˇ 26 k'awꞈ ve awˬ yanˇ te leh, laˬ tuˬ ve December ha pa ve awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha geh teˇ geh ngaˬ hui to k'ai-a veuˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ca ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ piˇ-oˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ. KLBBS Liꞈ hpu yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ yaꞈ k'a chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Do, mi, so, do, so, mi, do, so, fa, mi. Kaꞈ. G'uiˬsha ha k'a pui jaˇ ve awˬ lawn chi ve teˇ hpaˍ htawˇ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve chiˇ mvuh piˇ ve chiˇ mvuh-oˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha kaꞈ laˬ leh, a shaꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ g'uˇ suhˍ lo yawˇ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh hpawˇ laˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, yawˇ ve bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ a ma uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh piˇ-oˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh, yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ yawˇ ve awˬ bon naˍ laˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ pa htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ ve awˬ pon, yawˇ ve k'aw jaw awˬ pa lo ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ yawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ha shaꞈ leh gaˬ la tuˬ ve, yawˇ htaꞈ te piˇ peuˬ lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw hk'aw lo yaꞈ k'aw hk'aw lo awˬ g'uiˬ maˍ la tuˬ ve awˬ bon bon lawˬ sheˍ. G'uiˬsha ha hk'a peu-eˬ jaˇ ve a loˍ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ chaw yaˇ hk'a peu-eˬ ve chiˇ mvuh-oˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha gaˬ la leh, a shaꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ g'uˇ suhˍ lo yawˇ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ geh hpawˇ laˇ htaˇ, ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw lo yawˇ htaꞈ oˉ k'oˍ pui leh, yawˇ ve bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh piˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ a ma uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le chiˇ mvuh piˇ-oˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh, yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'oˆ yawˇ ve awˬ bon naˍ laˇ maˇ jaˇ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ pa htaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a shiˍ tuˬ ve awˬ pon, yawˇ ve k'aw jaw awˬ pa lo ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo htawˇ yawˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ ha shaꞈ leh gaˬ la ve, yawˇ htaꞈ ceh tiˉ peuˬ lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ yaꞈ k'aw hk'aw lo yaꞈ k'aw hk'aw lo awˬ g'euˆ maˍ laˇ tuˬ ve awˬ bon bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yawˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ mvuhˇ miˬ hk'aw g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Yawˇ ha k'a ve teˇ ceuˬ maˇ leh hpu co co yeˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ shinˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˇ loꞈ la ve haꞈ ve bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh laˇ ve teˇ moˍ le le teˇ g'aˇ le le htaꞈ maˇ k'oˆ, bon k'awꞈ jaw awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ sheˍ le sheˍ k'ai laˇ ve ngaˬ hui shaˍ laꞈ lonˉ htaꞈ taˍ leh shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ pawˆ htaꞈ ngaˬ hui peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ k'a chiˇ mvuh taˉ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 221 hpehꞈ ve yoˬ. 221 ngaˬ dawˇ law kuiˬ. K'a muiˬ liꞈ chi ve htaꞈ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a pfuhˍ shaꞈ lonˉ caꞈ uiˍ heh geh teˇ geh bon shinˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a peuˬ htaˇ leh bon lawˬ ve chi teˇ pawˆ htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh k'a chiˇ mvuh a veuˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve, hpa ceˬ shehˍ hpaˇ Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo kanˍ suh shehˍ hpaˇ, Yaˇ hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ, teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ leh, ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw lo cawˬ ve dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ ve bon yehˬ k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh, nawˬ geh bon ca shiˉ ca chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ, chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.